Icecream no sabo hamjakya tong jerai okra kusur sakjalai joto borok no icecream chanani hinkhe belai kheno hamjago. Tangbala jora eba kheba summer season no hingka hinkhe icecream bisino cholio dukan rogo hinkhe available no dukan no karwi bo cycle bai kuriwui eba kheba bike bai chalogui phalnai rok hinkhe to phalui no tongo para para beraioi. Phiaba o icecream no asol eba kheba reality o bahai khe swnamjak oborok no twiwi chwng andaja kwrwi je o icecream tamo bai swnamjak kha kaham bai de swnamjak kha hamya twi bai de swnamjak kha hinkhe norok okra sakra rok ni khugo khwnawi no mankha na icecream rok twi hamya bai swnamjago tasadi obo twi sitra nala ni twi leptin ni twi abo hairok bai swnamjago rok hinui sama to khana abo cherai rok no tasadi hinui samani. Phiaba kubui no factory kotor kotor o kalyani icecream rok swnamjago abo kahai jagao kunu hygiene kwrwi unhygiene bai bo swnamjago kaisa no kaisa jaga swnamjakma bai aro jongkar rok khiui sitra kosom wngwi tongbai o. Norok kwbangma icecream swnammani jaga jani jani area o tongbai o abo kahai o norok thangwi nai mano. Icecream emon je khe swnamjago je twi borjagani sakwui de tu filter khlai de tu obo sia. Phiaba supply ni twi phano wngthon supply o tobosu jora twi iron tong norok to norok ni nogo যদি supply ni twi bai tukuui nwngwi tongkha hinkhe norok to sinai. Phiaba jani jani nogo hinkhe twi sakiui najago. Phiaba ar jaga o hinkhe icecream swnamthani o twi hamya sitra bai no besirbag use khlaijago tamoni hinkhe borok ni aswk jora kwrwi wngma bai je twi phatsa o twi no riwui ar jaga o kwbangma color rok rijago je icecream kwchak kormo abo kahai color rok sapuljago obo health ni bagwi belai kheno hamya o color sapuljakmani abo bai chwng chini sori hamya wngwi cancer rok jora manjagwi mano. O color rima bai abo bai tei flavor rok bo rwio aboni bisingo kwbangma chemical hamya rok bo sapuljago aboni yagulo se twi o sapulmani yagulo kheno borok ni aro kwbangma mane freezer hai tongo ar jaga o daui rwjago aboni yagulo kheno je freeze wngwi thangnai afuru kheno o borof hajak icecream no tikhlaiui paper o daui jani jani worker rok no rwui rohorbai o para para o guriwui phalnani jaat khe. Abo haikhe no khoroksa borok icecream narwgui chamani chamang ordek pai thangmani yagulo kheno kisi sachi tongsio ar jorao kheno icecream bisingo kosom yong hai nukha tamo yong wngkha hinui naima ba ar jaga o darak sidang no nugui mankha icecream bisingo rua bwsache hapjak belai kheno kirimasincha tei sago kwchangma bwthrai thaijaknai tamoni kirimasincha hinmale abo kunu kirijaknai kok de rok hinui phano saimano. Phiaba obo kahai icecream rok besirbag cherai rok bisi chalai o hinkhe obo kahai unhygiene icecream rua gwnang jakha hinkhe norok ni cherai rok ni sago sori o health o tam wngnai norok no abono kisa uansugui nai di. Icecream swnamthani o kunu dino phano hygiene bai bo swnamya yago hand gloves thubui swnamya borok unhygienic bagui no swnamo kwbangma icecream swnamnani nangma bai aboni bagui obo kahai icecream rok no avoid khlaiui chaiui tongmankha hinkhe no kaham wngnai jotoni bagui hinkhe norok khe obo hai rok no tamo sanani muchungnai norok jani jani bwkhani kok comment section o thangwi comment khlai salai di.